Ассаламу алейкум, дорогие друзья, уважаемые подписчики и зрители канала. Это видео я записываю 1 февраля 2018 года. Записываю его по очень приятному лично для меня поводу. Вчерашней ночью количество подписчиков на моём канале Даймохк Онлайн достигло 10 тысяч человек, что для меня, конечно же, является большой радостью и гордостью. Поэтому я хотел записать это видео, чтобы поблагодарить моих подписчиков и сказать несколько слов об этом канале и о том, что я хотел бы дальше, какую работу хотел бы делать на этом канале. Я прошу прощения, по обычаю канала Даймохк Онлайн я сначала хотел бы обратиться к своим соотечественникам, чеченцам, ингушам, вайнахам на чеченском, вайнахском языке, и потом уже продолжу на русском, общедоступном, чтобы жители разных регионов России и не только России, которым может быть интересно, смогли понять, что я говорю. Спасибо большое. Сейчас перехожу на русский язык. И здесь у вас сейчас будет написано, с какой минуты будет продолжение на русском языке. Кхин цкъа ассаламу алейкум, лараме махкахой. И 10 эзар подписчик хӀокху канал тӀехь вовшахкхетта. Стагана 1 февраля 18 года дӀаязъеш ю хӀара запись. ВаллахӀи, бакъдерг дийцича, чӀогӀа хаза а хета. 10 эзар стаг, иштта ахь дуьйцучуьнца, ахь лелочуьнца бала кхочуш 10 эзар стаг ву бохург, жима хӀума дац, чӀогӀа хазахеташ хӀума ду. Оццул бала кхачарна а, оццул тидам барна а, подписаться дарна а Дела реза хуьлда шуна массарна а. ХӀинца ма-дарра дийцича, хӀокху канал тӀехь со хӀун деш ву аьлча, хӀун деш ву шуна дукхахдерш кхетар хир ду, суна хӀун дан лаьара аьлча. Цхьаволчун моьттур ду оха, массо а хӀума цхьа а вон хӀума гуш а доцуш а, массо а хӀума цхьа диканиг бен гуш а доцуш а, цхьа тамашийна, шен цхьа дуьненахь Ӏаш вуй те, хӀара стаг дика лартӀехь вуй те аьлла дагадаа мега. ВаллахӀи, го-кх, вон хӀумаш а ма го, хала хӀумаш а ма го, вон адамаш а ма го, сингаттамаш а ма го, тешнабехкаш а ма го. ТӀаккха и дийцачу хенахь а, нахах лаьцна дуьйцучу хенахь а цхьа дика хӀума дийца лаьа-кх. ХӀунда аьлча вон стагах вай дийца мел дуьйцу, дика хир вац. Вон хӀуманах вай дийца мел дуьйцу, иза дика хир дуй те, нислур дуй те? ТӀаккха вон мел долу хӀумаш лехьа а лоьхуш, царах дийца а дуьйцуш, тӀаккха цхьа нахана лелуьйш, гӀийбат деш, и шадерг дуьйцуш, юха-юха и кегош лелочул а, оцунах болуш пайда суна ца хаабелла цкъачунна. И лелочул а, цул а оцу юккъехь дерг диканиг дийца Дала ма аьллий вай. Цу юккъехь дерг, диканиг, гӀолехь дерг, нахера долуш долу дика хӀума лахьа а лохьош, хьовса а хьовсуш, тӀаьхьа а долуш, вовше салам-маршалла ду шуьга массаьрга аьлла, изий бен дацахь а, цхьа хаза хӀума олуш, дика хӀума а олуш, вайнахана юкъахь а, нохчашна юкъахь а, гӀалгӀашна юкъахь а, вайнахана юкъахь а, даже кхечу къаьмнашца вай юкъахь а, мелла а барт хуьлучу, барт алсам болуш, иштта лелош дерг иштта лелича, дика хир дара аьлла хета суна, оцунна тӀекхача гӀерташ ву со. И цхьа хӀума ду. ШолгӀа дерг хӀокху каналца сайн иштта цхьа дуккха планаш ю сан, дуккха идеяш ю сан. ХӀинца, начиная ас жим-жим иштта каждый хӀуманна шен-шен цхьацца озвучить еш, цхьацца идея озвучить еш, иштта цхьацца хӀума лелор ду ас, Дала мукъалахь, хӀара сайн балха юккъехь. ХӀинца, начиная от того, что просто дехьа-сехьа Ӏаш болу вайнаха, шен иштта цхьа хаза вистхила лууш волу нахе салам-маршалла кховдо лууш верг, цхьа хаза дош ала лууш верг, цхьа хаза барт хуьлий, вовше марзо хуьлий хӀума ала лууш верг, и милла а велахь а, мел генахь Ӏаш велахь а, цо видео хьаяийча, сайн и разместить ян йиш йолуш, аьтту болуш хилахь, и разместить еш, иштта маршалла ду, салам-маршалла ду вайнехан бохуш. Иштта оцу тӀера дӀаволавелла, заканчивая нохчийн истори тӀаьхьа гӀерташ болу нах, церан хӀумаш выкладывать еш, цара яийтахь, царна лаахь. ТӀаккха вай творческий нахах хӀума выкладывать еш, кхидерг деш, кхидерг деш, берашна цхьа развиваться дан агӀо хӀума выкладывать еш. Иштта цхьа хӀума лело а лууш вара со, кху тӀехь конкурсше а хьожур вара со, сайна цхьа оцу конкурсехь гӀо дан а, нахостий карийча а. Иштта цхьа дог-ойла яра-кх со хӀуманна. Соьгара хийла гӀалаташ довла шуна, дойр а ду шуна, тӀаккха сайгара гӀалат даьлча, и сайн гӀалат дуй хаийтича, оцунах кхета хьекъал тоьар ду аьлла а хета суна. Со я цхьаннел хьекъал сов даьлла вац, я доьналла сов даьлла вац, я ницкъ сов баьлла вац. Со обычно нохчи ву, вайнах ву, я нохчи хила гӀерташ лелаш а ву. Дала барт болу агӀо чӀагӀлойла вай массеран а. Дала вайна вовшийн марзо, вовшийн дашар а лойла вайна. Дала ийманехь сов а дохийла вай массо а. Дала вай халкъана пайденна долу хӀума, вай халкъана гӀоле долу хӀума лело массеран хьекъал а кхуьийла вайна, корматалл а хуьлийла вайна. Иштта хӀума ала луур дара-кх. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, сразу цхьа хӀума эр ду ас, любой аша озвучить йина, аша хьааьлла йолу идея а, кхиерг а, рассмотреть йийр ю вай. Пайденна долу хӀума аша предложить дича, дагадеъча, цхьаьна и дан а хьовсур ду вай. ТӀаккха соьца хӀокху комментарийшкахь а связи довлало шу, сан телефонный номерш хаьа дукха нахана. ТӀаккха связехь ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха нагахь санна хӀара лелош долу хӀума шуна нийса хетахь, аша шайн агӀор тидам беш белахь, поддерживать деш делахь, тӀаккха хаза дош аьлча, бакъдерг дийцича, мелла а дог а догӀу хӀума дӀалело. Ну, цхьа хӀума бакъ ду, чӀогӀа дехар ду аша суна баркаллаш бахарх нийса ца хуьлу, хӀунда аьлча суна, со сайн болх беш ву, со балха тӀехь а дукха накъостий бу, цӀахь а, аренца а. ТӀаккха аша Ӏийса иштта вуй, Ӏийса вуьшта вуй баьхча, и нийса ца хуьлу, хӀунда аьлча дуккха шорта нах бу оцу хӀуманна дог лазаш, бала кхочуш лелаш. Гуттар а лекхара хьаькамаш тӀера дӀабуьйлабелла, суна даже жизнехь гина боцучу наха тӀаьхьа соьца телефон чухула накъосталла лелош. Цундела аша баркалла нагахь санна ала гӀерташ делахь, хӀокху хӀуманна дакъа лаьцначунна аьлча, иштта нийса а хир дара. Иштта дика а хир дара. Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтту бойла шу, хӀинца оьрсийн маттахь вистхила а хьожур ву со. Дорогие подписчики, огромное вам спасибо за интерес к моему каналу. Огромное спасибо за то, что вы подписались, и за ваши комментарии, за вашу поддержку. Эта поддержка чувствуется, я её постоянно вижу, и она очень дорогого стоит. В видеороликах, которые я выкладываю, я исхожу из того, что лучше говорить про благое или молчать, что лучше выкладывать видео или что бы это ни было, информационные сообщения, и говорить про какие-то хорошие вещи, которые в этом мире происходят. Про плохое и так много говорится, и так много сказано, но от того, что мы говорим и показываем плохое, даже как бы мы это ни осуждали, плохого, к сожалению, меньше не становится. Может быть, правильно будет идти по другому пути, оставить плохое, не делать плохого, не делать рекламу плохим людям, плохим поступкам, плохим событиям, а говорить о хороших вещах, о хороших людях, хороших событиях. Может быть, этот путь будет лучше. Я пытаюсь идти по такому пути. И дай Бог, дай Аллах, чтобы на этом пути нам сопутствовала удача. Спасибо огромное, спасибо за ваши подписки и спасибо за вашу поддержку. Даймохк онлайн, подписывайтесь. Кстати, наверняка у многих будет вопрос, что это за место, оно красивое, где я сейчас нахожусь. Я сейчас нахожусь в районе населённого пункта Нихалой Чеченской Республики, в горах. Здесь база, где находятся Нихалойские водопады. Сейчас они, конечно, замёрзшие. Просто приехала делегация из Италии, и мы для них проводим экскурсию. И раз попал в такое красивое место, именно в этом месте решил записать это памятное для меня видео. Так что Чеченская Республика, Михалой, Михалойские водопады и остальные замечательные, красивейшие места нашей республики. Приезжайте, смотрите. Кстати, я не так давно открыл ещё один канал. Канал этот называется «Чечня Travel». Надпись там будет именно на английском языке, английскими буквами «Чечня Travel». Я здесь внизу, наверное, поставлю и ссылку на этот канал, и потихоньку буду рассказывать и об этом канале в том числе. На канале «Чечня Travel» будет выкладываться информация о Чеченской Республике, о Кавказских республиках, и не только, именно как больше информация может быть туристического содержания. Так что подписывайтесь и на канал «Чечня Travel» тоже. Всем привет.